dɛn we de fala di Side by Unit Media tim, mi na Mohammed Ramadan Ba. Tide a de wit one of the biggest personalities dɛn na di kɔntri. I go introdyus insɛf. Dɛn wi go aks am wi fɔs kwɛstyɔn. Dɛn frɔm de, wi go aks am fɔ mek i kɔntinyu wetin di polis gɛt fɔ di pɔblik. Good evening, sir. Yeah, good evening. Mi na Ambrose Michael Sovula, the Inspector General of the Sierra Leone Police. Yɛs, sa. Wi si a lot of incidences de occur dis biɛn tɛm, especially yɛstade ɛn las wik. Wetin na di polis in rispɔns? Wetin di polis gɛt fɔ tɛl di pɔblik bɔt di incidences dɛn de, sa? Yɛs, wɛl, di incidences we dɛn apin dɛn 2 dez ya, including yesterday, I consider it to be lawlessness in the increase na di kɔntri. Ɛn a tɔn a luk misɛf, if lawlessness is increasing, meaning a dɔn slo dɔŋ. Ɛn if a slo dɔŋ ɛn alaw lawlessness to increase, the populace nɔ go bi at liberty. I condemn it, I cancel it. In totality, a se di wan dɛn we dɛn du dat, dɛn na enemy of the state. Bɔt luk, mek a bigin wit di incidences na Jui Junction. An okada rider carrying a school-going child and one other pillion overtake vehicles and cross before the vehicles. The approaching vehicle was coming. I bang am, the rider and the pillion, dɛn day. The okada riders, forgetting that their own membership na in dɔn misbehave and cost in own life and some other person, dɛn naw kam togɛda and start to pelt stone on moving vehicles. Pipul dɛn we dɛn yon nɔ de pan dis misbehaviour, dɛn bigin sɔfa it. Lɔriman dɛn kam insay. Dɛn bigin lut pipul prɔpati naw. Police respond to that swiftly and we make some arrest. Oke. So, oke, sa. Wi go to di nɛks de, anɔda trela dɔn kam drayv roughly by Hastings. I kil a school child. Wɛl, na a polis kes, lɛk di ɔda kes na Jui Junction. Wetin di skul pikin dɛn kɔmɔt na skul, dɛn kam togɛda, dɛn bigin pelt ston ɔn pipul dɛn we dɛn de pas, we dɛn yon nɔ de pan the reckless driving of that man. Dɛn nɔ onli tap di vehicle, probably di man we bin de drayv di vehicle, nɔto in ivin gɛt am. Dɛn damej di vehicle, dɛn bɔn am dɔŋ. Police response to that, we were able to arrest a lot of people, including school children, bikɔs wi de ɛkspɛkt skul children to be in school, to behave like a school children. But they don behave like hooligans, and their behaviour is likely can bring undermine for the state security we na in yu ɛn a fɔ ɛnjɔy. Dɛn want fɔ disrupt da pis we wi bin dɔn win na dis kɔntri. Yɛs, sa. A bring am naw fɔwɔd to yɛstade na Belgium. Prɔblɛm dɔn apin bitwin wan pɔsin ɛn sɔm ɔda pɔsin. Sɔm ɔda grup go, dɛn go atak sɔm ɔda pɔsin we dɛn biliv se na dɛn counterpart dɛn pan dis palava. Dɛn di entire membership of Belgium, dɛn naw go to di strit and start to pelt stone on vehicle, try to burn tyres on the street, and put the city to siege for some time. We respond to that, wi mek sɔm arɛst, we are investigating. Nɔto the response of the police is my take this time. My take here, we a de tɔk to the populace and the people of this country and beyond, is like the consistent disorderliness, the consistent disorderliness of people in the country. Pipul de ɔlwez luk at February given to March as di tɛm we dɛn kin want fɔ ol gɔvmɛnt dɛn at ransom by creating unnecessary disturbances. Ich tɛm we polis de rispɔnd to sityueshɔn lɛk dat, i de kɔst gɔvmɛnt a lot of money. Wɛl, wi polis dɔn chenj awa strategy. Lɛ a tek Belgium, fɔ ɛgzampul. Na eria we dɛn de stil pipul prɔpati, fons, videos, televisions, na de dɛn de go sɛl am. Minin, na unlawful ɔ illegal biznɛs dɛn de du, bikɔs dɛn nɔ gɛt di ability fɔ mek dɛn put in orders from either China, either Dubai, England or America to bring and put it in their wires. In the morning, dɛn bring am kam sɛl am. But they are always selling second-hand things or new things that people must have stolen from people. Ɛn wi dɔn kwalifay dɛn to be legal by even allowing them to have executive. Bikɔs pipul stolen pipul prɔpati, pipul dɛn we dɛn de bay am, dɛn de sɛl am bak to pipul dɛn. Dɛn wi dɔn se dis na pipul dɛn. So bikɔs dɛn dɔn gɛt mɔni, udat dɛn wan chalenj na gɔvmɛnt. Bikɔs if dɛn dɔn du dɛn rɔng, bifo dɛn seek redress through the process of the law, dɛn go to di strit. Udat nɔ gɛt biznɛs wit Belgium, udat nɔ gɛt biznɛs wit polis, ɔ udat nɔ gɛt biznɛs wit di wan dɛn we dɛn mek palava, dɛn bigin distɔb dɛn ɔ dɛn distɔb the peace of the city. Wɛl, naw, I have asked. Misɛf dɔn diplɔy polis dɛn de, bikɔs mi, as far as mi kɔnsan, na illegal biznɛs dɛn de du. Because otherwise, every one of them, I will ask them to bring their business registration number. Because they are doing this business, it's not registered, gɔvmɛnt nɔ de gɛt natin, so dɛn de gɛt fabulous mɔni. So di mɔni dɔn ful dɛn yay, na gɔvmɛnt dɛn de chalenj. We talk to them, dispatch and seek the due process of the law. They say no, we will hold the city to ransom. But I will use this medium to invite the executive to talk to me Tuesday coming. Okay. Yeah. They will be coming to talk to me. They will have to come with their individual business registrations. Because if they don't have that, meaning they have no business to be on the street selling. If they are selling on the street, it's a street trading. If they have small, small shops to sell stolen property, then they are in for receiving stolen property, receiving and selling stolen property. If they don't want that, then they have to register their business, and that will be monitored by intelligence service, intelligence world, so that they will not again encourage pipul we dɛn de tif. When you don't have the shop for any stolen property, di tifman, di prɔpati go lɛf na in an, pas i trowe am ɔ i gi am bak ɔ i kɛr am go de bak go, as a fɛn dis prɔpati o, dɛn tɛl mi se na yu o. Yes, I. Let me go back to Waterloo. Yes, sir. Di man we of recent car theft dɔn inkris in Freetown. Ɛn wi dɔn de tray fɔ luk aw dis tin de apin frɔm di polis frɔnt. Wi de luk, sɔntɛm pipul de blem wi. Bɔt na kis dɛn dɛn de opin fɔ opin dis kas, dɛn go insay, dɛn stat am. If wi se wi de diplɔy polisman ɔl arawnd ɔl di vehicles, so ɛnibɔdi de go into di ka, wi have to ask, dis motoka we dɔn kam insay, we di motoka in layf kad bifo yu go insay, dɛn wi nɔ go gɛt polis fɔ du ɔda polis jɔb. Bɔt tank Gɔd, when we work with intelligence service, we were able to get information na Waterloo that somebody call himself Mr. Jalloh, but he is called one Cargo, i de bay stolen vehicles. The rest of the history, i de na social media. Bɔt naw wi dɔn kɔl ɛvribɔdi fɔ mek dɛn kam na CID fɔ luk at the various number plates, so that each number plate you find that is yours, you come with your life card, then it's a case against that man. Maybe he must have sold the vehicle to another person. We'll try to retrieve it. and you get your vehicle. Well, I'm sending a warning through this medium. We will not accept that fact we dɛn yus to se frɔm March, April, May, na prɔblɛm go de na Sierra Leone. We say no to it. We have changed our policing strategy. I tell you, that is the reason why I have asked that do political parties, please, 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 we will replace your marshals with our police people. Hence, we have deployed police at the APC party office and the SLPP party office. Yu we yu se yu na marshal we yu de de, yu we yu se yu na whatever party team, pikin, yeah. Yu na pati pikin, yu na dis, kam lɛ di pati fɛn wok fɔ yu. Ɔ go ste na yu os, go de kɔl to di pati ɛgzɛkyutiv, dɛn will ɛp yu fɔ luk jɔb. Na policing recruitment wi de du. Yu we yu gɛt di qualification for it, apply for it, but leave the office and allow the police to police your people so that we will sanitize the system. This cut across all political parties. I hope they will cooperate with the police so that the vision, the aspiration of His Excellency the President will be met. Once we do that, then we move Sierra Leone to another level that could be admired by our visitors. Then development will come through that way. How? How? Because the country is peaceful and steady. So investors will come. And when investors come, they create job facilities for the people. Then a lot of people will get employment. Then all of us will enjoy as a people. Oke, mi las kwɛstyɔn go kam pan dis, IG. Wi de si se theft on transformer na ɔda tin we dɔn rampant. Oh, yes. That one, the last time I was talking to some authorities, the thieving is systematic. It's systematic. We dɛn fiks am tide, if dɛn nɔ tif am di sem nɛt, di ɔda nɛt dɛn de tif am. Wi gri dat there is that copper sales we wi de naw monitor seriously. Bɔt dis, a nɔ wan tɔk bɔt am tumɔs. A jɔs go wan wɔn di pipul dɛn fɔ mek dɛn stɔp, bikɔs di mechanism we wi dɔn put in place, if wi ebul diskɔva, aydɛntifay ɛn arɛst di wan we de bay di stolen vehicles, we will definitely identify, detect and arrest di wan dɛn we dɛn de tif di kɔpa. You have been warned. Stop. Okay, thank you, IG, for giving us this opportunity. Wi mɔs se wi gladi yu tek ɔl yu tɛm fɔ tɔk to di Cyber Unit Media team. Thank you very much, sir. Thank you, Cyber Unit.